Éternel Dieu puissant, Seigneur, écoute la prière de mon cœur, Père. Je veux te parler. Je veux te parler ce soir. Tiens-toi devant, assieds-toi sur une chaise, car je vais utiliser l'expression de mon cœur pour te parler. Je sais que par des êtres parfaits, les anges, tu as déjà entendu des paroles parfaites, provenant d'un langage parfait. Des paroles qui ne faillissent pas. Des paroles qui sont correctes. Mais Seigneur, je suis un être imparfait, avec mon langage imparfait, avec ma condition humaine imparfaite. Je vais utiliser les paroles du fond de mon cœur pour t'adorer. Écoute attentivement. Écoute, Seigneur. Écoute. Lorsque je te dis que je t'aime, Seigneur, c'est parce que je mesurais cet amour dans la souffrance, tout comme dans la joie. Et lorsque les créatures célestes te disent qu'ils t'aiment, ils ne connaissent point la souffrance, Seigneur. Ils ne connaissent que le bonheur. Mon amour envers toi, Seigneur, est une expression de deux mélangés. La souffrance et le bonheur. Même lorsque l'Éternel, tu t'irrites contre moi, lorsque tu t'acharnes contre moi, lorsque tu t'élèves contre moi dans ta colère, tu me frappes. Mais Seigneur, ton nom ne s'efface point de mes lèvres. Dans la douleur, lorsque ton fouet touche même mes os, lorsque ton fouet bouge mon esprit, lorsque ton fouet secoue mon âme comme un linge sous la pression des vents, je continue de pleurer sous ton nom, je continue de crier les noms de l'Éternel, car je n'ai pas d'autre Dieu à part toi, je n'ai pas d'autre langage plus excellent que de prononcer ton nom. Ô Éternel, écoute les paroles de mon cœur, les paroles provenant d'un être imparfait, d'un langage faillible. C'est avec ça que je vais essayer d'atteindre ton cœur. Maintenant, écoute, Seigneur. Tiens-toi, écoute les paroles qui proviennent de mon cœur. Seigneur, tu m'as créé un être faible. Tu m'as créé un être mortel. Mais en peu de temps, Seigneur, ton attention s'est positionnée sur moi, comme l'attention de l'humain se positionne sur une fleur rose. Tu m'as regardé, sachant que je vais disparaître. Tu m'as arrosé de toutes les eaux. Oui, Seigneur, tu m'as arrosé de toutes les eaux. Tu m'as accueilli pour me mettre dans un pot d'or, dans ton palais royal. Seigneur, c'est devant ta face que je me réjouis. C'est devant ta face que je prospère. Chaque matin, Seigneur, tu me gardes. Tu me gardes. Tu regardes, Seigneur, mon âme. Tu regardes mon esprit. Tu veilles sur moi, Seigneur, comme un lion veille sur ses lionceaux. Seigneur, un être faible, j'ai été créé. Tu m'as suscité puissant parmi tes créatures célestes. Tu m'as donné la domination sur les anges, la domination sur les démons. Et Seigneur, le plus malin et le plus démon de toutes tes créatures, Seigneur, Lucifer, tu l'as soumis sous mes pieds. Seigneur, voici pourquoi je viens devant toi, pour te dire que tes bienfaits pour moi sont tellement nombreux que je ne peux m'en détourner, Seigneur. Je compte le nombre de souffrances que je traverse. Je compte le nombre des épreuves et des problèmes que je rencontre dans ma vie. Mais le nom de l'Éternel est toujours resté infaillible. Je viens devant toi, Seigneur, lorsque j'observe la nature, lorsque je vois tout ce qui m'environne, lorsque je vois toutes les choses tout autour de moi. Seigneur, une expression d'amour naissante au fond de mon cœur est un thé plus fort. Ô Éternel, ô puissant Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, tu es tellement puissant, éloigne ta main de moi, éloigne, Seigneur, tes châtiments de moi. Pourquoi s'en prendre à un être mortel? Je suis faible, je ne fais pas les poids devant Dieu. Tes paroles peuvent dissiper mon âme, mon esprit et mon être entier. Tes paroles peuvent me dissoudre et dissoudre mon existence. Seigneur, pourquoi tu t'acharnes contre un être faible que je suis? Ô Éternel, éloigne ta main de moi, éloigne ta main de moi. Seigneur, mes fautes me punissent peu que ta main puissante, Seigneur. Sous un regard de colère, mon âme et mon esprit s'effondrent, Seigneur. Ô Dieu Tout-Puissant, éloigne ton regard de colère sur moi. Je sais que j'ai péché, je sais que j'ai marché dans l'incertitude, j'ai marché dans les désordres, je fais des choses qui ne te convenaient pas, mais au moins au fond de mon cœur, je connais que l'amour de l'Éternel n'avait point failli. À chaque instant, même dans les péchés les plus profonds, ma conscience s'est rappelée toujours de cet être puissant. Oui, c'est vrai, je me rappelais toujours. Oui, c'est vrai, ma conscience était toujours accrochée. Voici même quand il arrivait la nuit, je ne savais pas comment tenir
tenir un discours que j'appellerais la prière devant toi. Je ne savais pas comment prier. Je me cachais car j'avais honte. Parce que Seigneur, je crains plus de perdre ma relation avec toi que plutôt de perdre la vie. Seigneur, aujourd'hui, voici Seigneur que tu t'es présenté comme le puissant et unique véritable Dieu. Comment me détournerais-je de toi? Seigneur, je ne peux envisager l'avenir sans toi. Je ne peux voir la vie sans toi, Seigneur. Car à chaque moment, à chaque endroit, à chaque lieu, Seigneur, à chaque pensée de mon être, ton nom retentit. Même lorsque j'étais abandonné, lorsque je m'étais tourné vers l'occultisme, ton nom résonnait au fond de mon cœur comme un disque que je ne pouvais stopper. Et Seigneur, ton amour si grand continuait de me parler. Ton ange, Seigneur, avait violé les lois spirituelles, les lois de l'occultisme, défiant ainsi la hiérarchie occulte. Oui, l'ordre cosmologique des valeurs occultes a été défié par ton ange pour m'interpeller que j'étais dans les voies de la magie. Quel amour, Seigneur! Lorsque je me tournais pour te combattre, lorsque je voulais détruire ton œuvre, Seigneur, tu étais en train de construire mon esprit. Lorsque je voulais détruire ton œuvre, Seigneur, tu étais en train de construire mon âme. Ô Éternel, regarde, Seigneur, aujourd'hui je viens devant toi comme un être faible. Je viens devant toi comme un être qui va disparaître. Comme toute créature humaine, Seigneur, notre vie est comme la flamme d'une bougie. À la moindre rafale de vent, Seigneur, on s'éteint. Mais Dieu Tout-Puissant, Créateur de cieux et de la terre, est-ce que 1000 ans, 2000 ans, 20 000 ans est suffisant? Non, Seigneur, même 40 000 ans n'est pas suffisant si on n'a pas trouvé l'Éternel. Mais si on a trouvé le Dieu de Jacob, même un jour est une joie qui dépasse l'éternité sans l'Éternel. Voici pourquoi, Seigneur, je viens devant toi pour te dire, Seigneur, je t'aime. Je t'aime de tout mon cœur. Je t'aime de toute mon âme. Je t'aime de tout mon être. Seigneur, tu m'as sondé. Oui, Seigneur. Tu m'as balancé. Oui, Seigneur. L'amour que je t'ai dit aujourd'hui, l'amour que je te confesse, Seigneur, ce n'est pas parce que je suis dans l'abondance. Ce n'est pas parce que j'ai tout ce que je voulais. Seigneur, je n'ai rien de tout cela. Je me bats chaque matin comme tout homme. Je cherche mon pain, Seigneur, avec la sueur de mon front. Parfois, je ne mange pas à ma faim, mais l'amour de l'Éternel est resté intact. Lorsque le vent de la vie m'avait secoué, lorsque le vent de la vie m'avait secoué, Seigneur, ton nom était resté dans mon subconscient. Lorsque je disciplinais ma bouche de ne pas proférer, de ne pas dire, de ne pas confesser tes bienfaits, Seigneur. Quelque chose en moi s'est révolté, Seigneur. Mon esprit s'est révolté contre mon cerveau. Oui, Seigneur, j'ai observé une guerre entre mon cerveau et mon esprit. Mon cerveau, par insatisfaction, voulait ne plus t'adorer, mais mon esprit continuait de t'adorer. Ô Éternel Dieu, Tout-Puissant, ton amour est si profond. Voici pourquoi je ne peux m'éloigner de toi. Voici pourquoi je ne peux me détourner de toi, Éternel mon Dieu. C'est pour cette raison, avant de me frapper, avant, Seigneur, de m'abandonner entre les mains de mes ennemis, souviens-toi, Seigneur, que j'ai un amour véritable. Je confesse un amour comme étant un être faible. Et cet amour, comme je l'ai dit jadis, je l'ai dit dans la souffrance, tout comme dans les bonheurs. Et tes anges, tes créatures célestes, ne t'ont jamais confessé l'amour de la souffrance, parce qu'ils sont toujours dans les bonheurs. Oui, Seigneur, ce qui s'était écarté, les diables, ne t'a plus jamais confessé l'amour à cause de la souffrance. Mais Seigneur, je suis la dualité entre les deux, entre les souffrances et les bonheurs. Je sais confesser un amour véritable pour mon Dieu. Voici pourquoi je te le dis avec toute l'expression de mon cœur. Je t'aime au très profond de mon être. Je t'aime au très profond de mon cœur. Seigneur, ne me frappe pas. Seigneur, ne te détourne point de moi. Ne m'écrase pas, car je suis rien, Seigneur. Si tu te tais, tu dis rien, tu observeras. C'est juste une question de secondes par rapport à ton temps. Mes jours sur terre se termineront de la vieillesse et je disparaîtrai. Alors pourquoi lever ta main contre l'être que je suis, Seigneur? Je suis moi-même en guerre contre mon esprit, contre mon cerveau, contre les désirs de ma chair. Je me bats nuit et jour, Seigneur. Pourquoi, Seigneur, détruirais-tu un être qui se cherche à se discipliner pour être en harmonie avec toi? Oh Seigneur, soutiens-moi dans ton amour. Soutiens-moi dans ton amour. N'oublie pas, Seigneur, que je t'aime. Je sais que je m'effacerai. Je sais que je passerai comme tout être humain. Mais Seigneur, je sais que ton amour envers moi ne passera jamais. Et c'est ça qui me donne la vie éternelle. Ton amour et la vie éternelle.